Nakar sano. Haini hai Facebook live o ma phai phikha. Ang khwnao Guwahati o sogwi nai, hai phano kubuni samung tongo. Aboni bagwi 18 tarikh o Guwahati o chini je Tiprasa community tongnai rok, norok bai kisa malainai norokni suggestions, norok jehetu ano chubai rohorkha, charwi khanwi rohorkha, norok ano o je movement khaitani o logi rwkha. Am bagwi phainai bwskango teibo kwrak choba khailainani bagwi, khailainani je wansokmungo, norokni wansokmung tei norokni suggestions tei norokni guidance nango. Aboni bagwi norokni suggestions naharna muchungo. Norok jora rwi mankha khe, norok joto jodi jora rwlai mankha khe, norok ano please kindly ani o je mobile number o kisa call khainai, ang bai kok thaisa thaini salainai, ano norok guidance khai mankha khe chanai. Hinkhe aboni bagwi 18 tarikh o Guwahati o saboni nogo, saboni nukhungo ba saboni oro kuthumlai kisa kok salai man. Kisa norok ano call khainai sahor khe chanai, Guwahati ni je Tiprasa community tongnai, chini okra chakra tei students rok. Tei aboni loge loge chini Shillong 19 tarikh o, 19 September o Shillong ang sogwi nai, Shillong o sogwi nai, Meghalaya ni Shillong ni jara aro tongnai, rwng swrwngnai, phwrwngnai, samung tangwi tongnai, chini taxi drivers, joto norok 19 tarikh o je kono ekta jaga o Tiprasa community tongnai rok, norok bai malainai, norokni suggestions, norokni knowledge, tei norokni wansokmung, bwskango bo bahai movement no chwng lead khainai, bo bahai movement no khaikha khe chanai, abo norokni dagemung nango, tei norokni wansokmung, tei norokni suggestions, tei norokni je guidance, abo belai khe important. Aboni bagwi 19 tarikh o norok salaigwi nai, ang bai malai mankha khe, ano kisisa norokni important time rwui nai, norokni suggestion no ano share khai mankha khe belai khe hamnai. Aboni bagwi 19 tarikh o ang available wngwi manai Shillong o. Hinkhe aboni yagulo omo hai kheno Tripura o kiphilmani yagulo bo Tripura ni je je kamini lukurok Tiprasa yoksanani muchungmani chaitokmungo, chaitoklainani bagwi tiyar. Norok jotono ano call khai sa, tei norokni guidance nango. Omo hai kheno joto Tripura ni kami kami o, je kami o ringnai, je kami o ringwi ni suggestion ano rohornai, je kami ni lukurok yoksanani chaitokmungo pal khe khorang tisanani tiyar. Norokni jotoni kami o no ang norokni suggestions nanai, tei o suggestion mutabek no, no solution, no rest. O je slogan no baithango. Hinkhe aboni bagwi no norokni jotoni para o no ang hingkha khe ground no chwng tangwi nai, jangmani chwng nailainai se, jo hoga dekha jayega. Phiyaba je khaimani tabuk Tiprasa ni dagemung ni bisingtwi luku. Aboni bagwi no je wngmani tabuk lukurokni dagemung ni bisingtwi tei lukurokni wansokmung tei lukurokni je dagemani amono ta ground reality o chwng baithango ma khailai sinai hai se. Tangwi himale je yokna muchungnai, jara hugo tangwi chanai, jara ano lama lama twi manwngya twtwi twi khanwi rohorkha. Hugo, hathaio, hachugo jara mai machaya, income kwrwi, rojgar kwrwi twtwi tini ano rang khoksa khoknwi phano yapharwi o chobano rak rwkha. Jara ano lama lama truck driver khai twtwi mai khopsa charwi rohorkha. Taxi driver khai twtwi mai khopsa charwi rohorkha. Jara Hyderabad, Bangalore o samung tang twi ano logi rwphaikha. Boni suggestion nang mano hanai. Norokni suggestion, lukuni suggestion, abo most important. Aboni bagwi norokni suggestion naharna muchungo, norokni dagemung ani thani nango. Norokni dagemungni bisingtwi jeta jonadesh wngnai, a adesh no bwskango chwng palon khainai hai se. Jail khe jail, kotok khe kotok. Hambai.